Thuchang te a sa dingin, gol sanam le, amen te. Phailei, phailei na nei uva. Phailei na ho jiu ma. Ama hi, alou hi mun hi na, alou hi mun hi na, na kai phat na hi, alou hanga, lou lai a chu nga. Hiche kalou susi pa gulpi chu na kilang chan hung in kithan le. Kel dan chan na ne he, atia, aphin le, agulpi hung ahi ta. Khat imacha kalo thei pon ati. Kartu changa jinga, chi kit na, aga phin kit. Na lu kakap kit he ti kit. Acha chu, ata chu sei sei le, ali vei na hi ama hi ta le. Lou lai a chu hung boi le na. An poi. Hiche a point khat kala doh nom chu, thilha sanga ho chu, nangin, nanu chadel a, khutin gamin mangin ta nasap thei lou, nahet chu. Chi angai, na emotional ham khat, na khalum ham khat, achuna di ham khat na long bol thei ti le. A secret dan a thupi dan chu, nahet lou ngai. Amang chun, Hita chu, lhangphong ta Pathen cha kihin ta, aga sat in ta hi, iti ham imu ta ve na. Ahile ahung kitoh na le kabol cha hon le lai le. Hiche chu mihing hina mong mong a Satan in ti ding le, lhagao le lhagao kitoh tu mihing hina mong mong mal khat to ja. Tuni chan a keini kajahsah, keini kano, kei kajahsah hon lou lai tuni chan a. Kum 30, lhagao pu kan mat ka ma kei kati ka nai pu. Kei jao thei lou, jao zero ki lou ve. Hijeh a chu, hiche hi, athusim jong chu, alou suhset dan, ama thusim jong anei, na phabep chu kan dong hon in, no jouse het ka dong jeh na chu kan dong to hon in. Tui kang a gul mai mai ka nei, ka kal to va, kum 4 thinglhang a ka ga um a, lou jao lah mihing lah a kum 4 ka ga um a. Kum 4 na a chu tu chunga chu ka hung kum suh langa hi leng ka chan a na. Leng lukhuh kan kila a leng ka chan a ka hung kum suh a. Hiche te lou chu ka hung kum na kan ho kha a sikha hi. Themmo ka kichan in ka tha nom lou le na. Tha te na so na tha le. Kei ka ho ching chu kei ka hi a chu ama lunghang ahin. Hia kei phin vanga chu, i phin anga na dinga ka bol ahin, ka that thei poi. Lou ka suhset chu ka kiphat ahi. Ka mo ne. Chu leng khat ka chan phat na chu, ka chi chi nang chu mun ching ching le. Lengpi a hui kan jang in, lengpi a hui a chun ka kijam in. Imacha, koimacha i that thei poi. Na chu. A leng chan lou cha ma ka ta ngai u te. Ipi pian chu a leng mun chan na, thil a pa chu. I thil a chu sei tahsan lou, i thil a chu sei lai ji le. Ahi chan le. Dan ga te le ta e, ama pi ka hung kile ta. Ta hoi la posting chi dam tong chi do ka te bon. Ka kon pa jong le hung jon pe pe de ma tha le ka chi ta ka amen. Na ka lo sang na di han ne han ka tha the la ne khat ka ma ne. Na si ni che na mo. Thilha thusei, thilha natoh. Jan hai, thilha khat hi, ya, thusei, jan na sei ya, ya. Jan hai, nungah khat hi adammo ta le. Hiche nungah nu, umna nu chu, anu ani a u chu, message ahin jih. Ina uisu, ina madam sia. Counseling mun a lhun le, na le le ta, ta sa ni koi. Akoi chai chai a, anao chu kho helou a na a. Akihou na jouse chu lama kihou kong hung hung ta chu, number akinei jeh a chu. Ka lunghang ka na phun. Hiche te kiti jong kibol lou chu ka tham lou ding, ka pet lou ding, khoi jong ka khoi lou ding. Ding kati chai le kona hung ding chai. Nang nu chu ta chu ka lunghang chu na hung pai pe mo kati. Ai ma cha im thei lou chu. Lunghang hi ang chu. Hello kati di dan ka kibol thei lou. Nang nu chu na hung hung le ka lou ding kati a na hung pai pe mo kati lou. Wa ya puni ve sa lou. Ka lungthim ji ve sa lou sin ka ni si. Ka ko le nang nu kiti ka lou ding a ka na ko. I ni noi si na counseling chu issue na ti a. Uisu tia na ipi nang bol ham. Kati le. He u chu chu ngailut jal a i tahsan val jal a kisei ta. I tahsan val a uisu. I tahsan so so a ham le. Pastor pa ka kihou, pastor pa hung, a pastor pa he bi sia. Taona ngan sa. Atao cha cha na chu khohsah na ngai. Tua hi message na ji ding. Uisu hi ding, pastor pa na tao khoh che che. Ka su na ka pe na dam tai ti ding. Hao hu ti ding ma han hi wa. U mo na wa na mo. Hin ta bang te chu hin chu na. Ai la hao. Bong khao chu ka sut na wa tao na ka man bi wa chan chu dam ta. Ai thei na ti ni lo mam na lo hi. Kam dan sa la, kam dan sa lo la, ta i ho pa man le. Hitabang te chu le thei ba. A chu pa pa dan to. Pastor pa chu lai ma hona pi lo din na chi lo din ka ti lo. Chi hi pi na ta ki ho chu. A tao lam pi thei lo pa pa ta ni tho tho. A min kisei na ti KBC pastor ta. Ai ki hi na. Ai chu chong ni. Haupi jang chu kihou ka dam cha kihou. KBC mama ki mai thei. Na pastor hon na kikou na na sa. Ta go mi so mi so ma to ta i kilo ba. Ipi cha hon ka kidon sa lo. Ta a ka kidu lai fai dem kidon de. Ana chi gulpi na chi ta a su ki ta. Ko na no ta chi. A no ta ta sa tin Jesu. I don da hai ko sa diu ta chu. Thilha hai ko ya thilha chu sei ti lai don da diu ta. Ajan na ang chu. An sung mi te hin lai ka chu na hung de ma ja da. Ama nu hung te te. An sung mi te hin kei na pang ko ti lai. Ti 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 sei ko ti ka ka ta san ko ta. Ai ba ma ka ko ma to wa. A thilha chu sei na ta san ni la na du ma ko. Ibra Hawa le ne, ti ti tu se tu tahsan da to. Ana te tu tahsan da to, yan da to. Pastor wa se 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 so. Ti na tu pon ka tahsan poi, ti na tu se ka tahsan poi ti na. Ana na bong Hawa ki ya. Ta na ti na tu se ka tahsan le bra na na bong. Ti na, ti hom na ki. Iang se na man ta chu. Ton na cheng na cheng ku ka ta ka se ni su thang ba ma ka ti ja mai la ka ti ko lo le ke ta bi ne ke lo. Gulpi bo la la ka. Cheng ku ka ha lo la ta lo ni. Se lo le ni. Lunggel sei khom na nom na ding thu ahi na, tampi tao khom na mun ahi tah jeh chu. Thusei pa ma pen pen na ka ja da le kan ding. Pathen loupina i chu thei dan, na lung dan na. Thusei lung chu, na sang chu, lung ji ma. I kipa u hin tuni, boi min lunggel tah na na pang u tin, hiche gulpi hi, Jesu min in man ta. Hallelujah. In the name of Jesus. Ati kini ho. Jesu min. Na pha ko ha. Ina lo ha. Ipi ka he na tiam na. Hin donbut ta Jesu min. Ipi na he ha. Na mam jalai man no. Ha? Ina lo ha. Ina lo ko ha. Hin donbut han ta le pata tan kan ha ko. Ipi se ha ma he. Se o da. Jesu min. Ipi se na ma ha. Te kha ya ma te kin tu ding. Te se ko te. Kan ya tu tai ma wa na ko ko. Tha se wa kichi he pin tiam. Leng khat ki ya. Iti. Ama te kimuto ding ati ka ta to ma le ya ko. Ama te kimuto ding ati. Ka leng san bol na. Na thang to ma na bol na. Ipi dinga kimuto ding ti ham. Alunghang ama. Ipi ti asei ama, hin sei ti, hoitah in sei ti. Kan gim bol ba na thu lo ti he. Sei la ta. Ipi sei a. Ipi ti a sei ham. Ipi ti nan challenge ham sei ti. Ipi dinga sei ham. Hin sei ta Jesu min in hin donbut ta. Ipi asei a. Hung sui ka hung ngan khai le. Khai le ati le. Tu he kan kimai ta LGR chang bang ka tu le. Ipi chang a? LG. LG. LG chang a na lu ka kap keh ding ahi na. Pasal ta ve, apha e. Kap keh le ka ti a, ka kap ta. Ipi dinga ka kap ding ahi ama. Ipi ama ha. Hello, mi ka suk suk. Ha? Hello, mi ka suk suk nai ta. Hello, mun jouse ka suk suk nai ta. Mi ka suk suk nai ta. Bel ja. Bel ni. Bel ni. Ipi dinga mi lou na suk suk no. Ka lampi u ahi. Ka lampi u ahi. Suhset lou a, tohkhah lou a, che thei lou, ipi na suhset kha kha lou. Ni he, nga ngai le, ni ma le, kam lut tak tak, he da lu. Oh. Mi het dinga ipi nati, hoi ton sei. Mai nei a nati. Mi het dinga mai nei a, nahung phat u le, gamlen tah tah, nasuhkhah jiu. Mun kai ho, ho se chu. Mun a che jiu a, kona mun che na. Hoiya nagache ham? Hoiya nache na, nang suhset pa ham? Thangting jou lang kache. Thangting jou. Thangting jou langa. Ipi nagabol? Leng chang dinga kache. Leng chang dinga. Leng nachan na dinga chu ipi ipi kabol nati? Jao lama lengpeh a kijam a na. Jao lama lengpeh a kijam. Lengpeh chu thinggui hilou. Lengpeh. Lengpeh. Ha? Jao lama. Apeh a umna. Jao lama lengpeh. Kamu nom tave a. Nakijam diu abana, hichu ipi ti. Lou hung kihal a, mei ka ti a. Lou hung kihal a? Mei, ina lou. Ha, tila na, tila na, hina phal. Ha, tila na, tila mei na phal me. Abana la, adang la um am? Ipi nabol ham, ipi nagabol ham, sei u ban ban. Mun ho kai. Tui nati nam? Abana la. Tui tin chu last bit. Tui tin chu last bit. Natin tam a? Natin le wa kum sa ta. Oh. Hoilai nantin a, hoilai kom? Hoilai mun nantin a? Tuipiang gong lam. Tuipiang. Tuipiang gong. Tuipiang. Tuipiang. Itia natin ham? Tuipiang ma. Tuipiang. Sot tam. Kumbul tia lang tin ta. Kumbul tia lang ta. Tuipiang chu, Tuipiang chu hoilang a he? Henglep lang. Oh, Henglep lang. Na lit tin ama? Thua le tena, thua le. Kihet thei, mu thei a nabol ham? Mu thei a na ka tin. Mi nahet lou ham? Tu kabol pen ma mu koi. Koima namu koi, thua kabol ham nati na. Havia kidel tin thu bol ham tam ta be chu. Nahung kum su. Mi lou nan suhset. Achu lou neipa lunghang ta chu la. Nalu chu kap keh le pha ding. Hoilang nang liang le liang lou na kap tal ding le pha ding. Alunghang mong mong ta chu na. Mi lou kisuhset mo. Mi na, mi lou, mi kivana, mi lou na suhset chu. Liang hi chu. Gulpi. Ha? Mi chung hi, mi chung hi ni. Amasa hung kum va suhset, hung kum va suhset. Ipi ilo ding nati mong mong ham ama hi? Kei engbol gu na lou ve. Kei engbol gu na lou ve. Iti nei engbol ama? Amit amai ho hi jan le imu thei lou na. Amit amai ho jan le imu thei lou na. Hoilai a iti nan bol pat ham? Ina, aumna nabol ham? Ahung jingkah kabol ta. Ahung jingkah. Lou lai a. Pasal dam cha. Na tha got nama? That lou te. That thei hi ve te chu. Pathen cha. Iti na tha dong, ipi suhset la nia na tha dong? Ipi na na tha got lou? Ka tha lou. Ipi jeh a tha lou got ham na ji um ki. Aji sei ka. Kei ma thim mo ke. Kei ka thim mo e. Thil a ho jong thim mo kichan thei le o. Thil ho kichan thei le o. Mi lou suhset. Iti di tang. Sim la sim pha thei pon na tin. Na ka khui phat ngai. Mi lou mai lai pi chun nangin na suhset. Pha mo ta le. I ka lo deu. Nom am kan ma lo he. Akithol te la le ngai phat na chu kipu sa. Lai mun a na hung hi nom am? Ha na sa. Tabang am? Anop poi. Ipi tia ha na sa? Ipi um ham, ipi tia ha na sa ham sei. Ipi ha na sa ham sei ta. Pathen thu hi ka thu. Hallelujah. Pathen thu a kiman sa. Ha na sa na. Ha? Lhagao mei a kan hal diu tam. Na leng jouse thil jouse na kiman diu chu tai. Nang chu tua hoilang na jun hitam mo? Chingkang la si ta. Chingkang ka jun. Hoilai na ti? Chalam chu na dalha tam a? Hoilai na chi ta? Chingkang a chi. Tuikang a na chi ta. Leng na chan ta na. Hoilang a na chi kit ding ta hi? Sa tuikang a hung ta. Tuikang a mi ta. Chibai tao ko mo i het do. Hilai a taona ka man jiu ka Pathen hung ji na het ji vam? Na het jiu na. I na ti ji vam mo? I na ti ji vam? Ka het ngam ji lou. Ka Pathen hung ve lou ko na. Ka Pathen hung ni le i na ti na ka ngam ji lou. Na ho ding ngai pi ha min che. Na het ji vam hung ko? Na het lou na. I na ti ji vam? Ka vet ji lou, ka vet thei lou pi. Kiti vet thei lou, mi cho ta bang ta na, tui ne kisi. Jouse la ho ta na, me ti cho na, pi ho sa ji, pi sa ji. Ka mun mun. Nam na mun mun va na. Hallelujah. Ka mai o, ka mai o, ka sial ji ta ve. Sim, iti ba. Liang nei mang ma, ho le ji ta lou cho na. Na ha ngam ji ta lou na le. Iti ji am, sa am, va am, iti dan a na vet ngam lou am? Hang? Ipi chu ha na sa am? A ha dan chu sei lou. Pathen cha hi a. Oh. Pathen cha hina chu vet na Pathen hina pa chu na. Hallelujah. Hallelujah. Ipi ti ham, ipi ti ham ti sei. I ka lo diu tam ka hen na diu ham? Na suboi nalai diu ham, na ma diu ham kisei ta. Cha nalai chu tu pa. Na ma diu ham. Ai la la na su na piang. Amai na kichi, amai chi na lo ham? Ka sem tho mai, a tho lam ding a ka lo. A tho lam ding a na sem pi na. Che na ma di ta na. Che na ma dam di ta che Jesu min a. Ka bi ha lo te Lhagao mei um dan het sa teo. Pathen phatthei. Hallelujah. No mang chi. Na tho ja ma. Na tho ja ma. Jesu min. Hallelujah. In the name of Jesus. Jesu min. Hallelujah. Hallelujah. No mang Lhagao mei no mang. Lai mun a Lhagao mei no mang ta Jesu min. Na um dan dan na kon nom ta. Jesus. Ha? Jesu. Chi ta nge. Ha? Hung nung ta pong e, kei jong Pathen mo na. Kei na pot ne. Ai ya pot ne. Na pot ne. Na da ha ne. Kei ha da na ko on thi ta. Na ko na kithol la ne ha. Kithol la na mang chan. Na gul min chi da. Kithol. Ha? Chan na ha. Na kisa ne. Mama mun kithol su ta. Ka yang bol na sa. Ipi jong, ipi la na kithol nom lo? Ha? Nang sanga. Ha? Ha? Na kithol nom lo? Ipi ti ham? Ajeh e. Ipi ti dan a? Leng nei jia. Nang sa di di nang kithol jo. Ama tha mi ni sa di ko chu na. Tui kang a na leng nu jong ka man sao ta. Gulpi pa. Kithol so kia thu ngai, na ngai le kana rol kap tan. Ita na. Jesu min a na rol bol ni ka so le. Na. Mial su ta rol tong na kile na. Rol tong ko ma na kile. Na da ha nom lo le. Ka la ha thu thu na ko na. Chi ta, kithol su ta. Kithol la ta. Ai mun thing chu kul bin. Chala na. Kithol la ta. Na. Jesu. Ipi ti am? Ipi ti? Na ja cha ham a? I tha diu ta. Tha lang ni tha ni lang na. Hiti ni ko la ke ma ta ta ni na tha. Kithol la ta lai chan ko. Chalai step ma hon kithol la ta lai. Lai. Ni thu jo gu cho. Lai ni na. Lai hi na kithol la de cho. I tha diu ta, i tha diu ko te. Ka yang bol diu ha. Ha? Ka thi nom ham le. Ha? Ipi tia? Ipi jeh a? Chulai mang chan nang ka tha jo diu tam le. Thil ho kisumang na mun chulai hi. Ama, ka chi nom na ta kan thol sa go no nei ja. Na chi nom lo le. Kithol thei le ta. Lo diu ham le, phat i tha diu tam. Pi jong tha diu nom le. Shum. Ipi tia na kithol na tham lo ham? Ipi jeh na kiletsah ham? Leng ka he ta na. Ipi jeh a na kithol nom lo? Mi suboi na loi dang hong kithol soh kei. Nang noi. Nang sanga len jo jong kithol hi chu. Leng i dom le ti ngai na. Thupi na nit lou le, ka lha lou. Tha jo tu ka ti chu le chi jang sa lo. Tha jo tu. Lo lo a tong le, hana mon leng khat thi le pha chu la. Lhagao na kithol lha ni chu. Gam kai hana leng khat thi le pha. Ama thi le nu ya o. Ka lha diu ha. Jesu mina thao le kicha. Pathen do hin. Ha? Nang kamai kai thei kichai de. Oi lai. Pi kichai de he. Thangching mai kai thei kichai de. Na ho. Thangching mai kai kichai. Thangching mai kai. Pang cheng cheng. Thila leng gam na. Ati le tha pha lo. Tha pha. Ai chu gam chu kai le pi ho. Na kai ding. Ahung le mong tha ki le. Na kai ding. Na ho na kichai diu. Lou tamtah ka kai se de. Tu chunga Henglep langa mi kai li chu na ho nai ba mo. Ha? Chu thong pha ta ti. Kai pa ta. Acha ta. Lou a mun ina kai pa chu ipi jeh a ka pui pa na ti. Leiset chunga thilha kisem koima ka kicha poi, ati. Ati. Ati a. Kong pha na kan pui pa na ta ka. Ka ginmo chu chi mun kai ati leng hung chan na chu na. Mi khat tha pa de chu ka ginmo. Mi ni ho. Ha? Mi ni a pa ka de so. Mi ni, apa ka le so le ha. Nangin nang pui pa. Leiset chunga thilha kisem khat cha ka kicha poi ati. Chia chu kan pui pa hen ati na. Ipi mangcha nan pui ha? Mun kaya ka pui pa. Nang bol ham chi chu. Ama ei chile, ama noi ta thi chan ke ei chile se. Thi chan ke ei chile se. Thi thei ta. Mol chung lai ta chu mun na kai ni ri mun thei. Mol ko lai ta chu na kai ham? Ajo ka sei chu ka thilha mu pin pin ko. Kom ho tui ho, um di ho na chung la chu. Am sa chu. Ala chi pa chu, ala pa, mi ni bo pa chu le na lo am? Apa ima ka lo. Apa ima ka lo poi. Ama chu nan pui pa na. Nang kum nia chu nan pui dan chu na. Ala hoi am ta ta ma chu. Pengthah lou chu le lou a. Gamla chu ma. I sei son son le nom poi. Taona nan kom te le ko ba na nom lou. Kin thilha ko pro ha ka tahsa le. Pathen lou kin thilha am he le si na kiong ka kiche kha cha jal na ti. Hiche chu a lang a ham na chu kicha ta lang a chu a ti cha se. Hila ka pui pa na ti. Jesu mina lou ko na tao ki mana lou ko. Ni mo le to si Jesu mina ko. Ko tha le le ko. Ta chu a pengthah lou ja ki ho ko mang tai ti chu. A tahsa ho ni vui tau, a lhagao mo na kila ai ta. Hiche chu tunia, ama tamtah kisei doh chu pha e na. Ai la ta he ma ni chi chapang lo ka da ka de. I chan gei a len nei ta. Kum ijat lu nam liang na hi na dinga chu? Kum nga, nga ta. Ta hoi lai a ni. Henglep gam a chu kum nga ga um a, leng a chan phat na ho. Leng di, leng a chan na lo tu. Nga chan na. Oh, leng tho ta. Tuikang a ni nga. Tuikang a ni nga na kai. Chita chita nang sa sa leng hong thol bo chu. Tuikang nu jong ka man. Na leng nu jong ka man uva na. Na he nam? Leng nu mun chunga bo ta. Ha? Hoi la chi ta. Na leng nu hoi la chi ta. Ha? Hoi la. Na leng nu hoi la che ta. Brahmaputra lama che ta. Oh. Ama touna mun na lo. Alen pen nahi. Ama Brahmaputra lama che a. Kihom cha ta ta ki ta ma alen pen nahi. Promotion mo. Chalang gam sunga. Ipi jeh a che ham. Ipi jeh a cha promotion mo ham. Ama la, atu so na um na che. Ta che. Hei ka che kum 10 ka lai. Kum 10 kiva ne? Kum 10. Kum 20. Tua hi ama touna mun ka lo hen ati. Chia chu kiletsah ta nam chana, na kithol nom lou nam chana. Letsah ma na ko. Aham chon ding chana. Aham chon ding e. Ka nei u Nazareth Jesu ka Pathen in nahol tan ipi nati vang. Ipi ham. Pathen. Hallelujah. Hallelujah. Jesu mina chu ka mat nei. Nei nam pian tha nei na ka nei lou. Tung ka Nazareth Jesu mina ka mat nei. Chuna. Hicha chu lhagao mei um. Nang jong tha na thei, thanei na suhmang na thei, Jesu mina ka nei. Hia chu ka houpi nei va, na kiletsah lou ding, akisei na ngai. Kiletsah ji. Chuti lou le ka tha lou le. Ei ta don, kiletsah ji ai koi. Ji ka chan na ne tema. Ka kithol thei, ka kithol thei. Ka kithol, ipi la ne kithol thei lou. Kithol thei, alen pen lai na kithol thei lou. Alen pen. Na mun a alen pen hi nong la chun. Chulai mun Pathen masanga imacha nei lou. Amen. Hallelujah. Amen. Keiho hina kan sei u lou, thu ka pe u lou. Jesu mina thu kan pe u. Amen. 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 Dia. Ka tha jo ding le tam le. I chana. Ka thol thei na, ka kithol thei. Na kithol thei cha. Mun bon kai. Na kithol thei cha. Kithol thei ni na ka kithol thei. Jesu min. A kithol thei lou na. A kiyam pi ji ma kithol thei lou dia ko na. A da pha ngai. Song je. Ala ka tha ding nei ta, ka ga mi ka ha ding nei ta. Nei tha kithol lou, nei tha jeng lai ko na. Tha ding na nop lou. Na thi ngai chu la. Ka sopi ka jong nan la pa a, nang mihing te na tha ta, nang thi thei nai ta. Thi thei. Gao mei a ha lia, tha thei nai ta, le mi ka su ta. Ibra ka sopi pa na tha. Ka that nom poi ma yo. Ha? Ma ka that nom poi. Ka compound ngai lou ya thi e. Oh. Aji um chat chat so ke kit sa. Compound ngai lou sa. Compound a cho, challenge. Chan dia na cho ham sei do. Iti na cho lom lom. Ama koma sukhel ka nei poi. Sampi ya kibol ham. Sampi le sida ki chak poi ti. Mo yong le. Ka pho, ka mat na ka bol tan he ti ya ka tha. Compound ngai lou tha chu. Ngai tha na chu, na kisa. Pathen mun a pi chu na mi. Alen na hi ji, ana kithol nom lou hai, ana kithol thei lou mong mong na hai, ipi ji ham sei. Alen na hi, ka ya kithol lou hai, kithol lou. A kithol lou. Oh, a kithol lou. Alen ka hi ja ka kilisa kithol go lou kai pon. A kithol thei lou chi kai. Oh. Mun bon kai ana. Kithol thei lou chi. Alen na ki khat ta. Hicha chu, ajinu chu na, athipa jinu chu na kimusah chu na, acha toh nang na kimusah, kimi a, luni a na kimusah chu na, lu kitam na nge. Hung am. Akithol thei lou na ji chan luni e. Oh, ana he ka chi hi, ajinu chu hung am, mun kai a, athipa jinu chu. Jani a hung chu na, nisa ka taopi chu. Ama ngai hi, na nao jong na kho a, Ini jat na hin ka kai te hin, kei na jipa that chu kei ka heta, luchang ni hi kivetsah e. Dammo a nao jong ma jong boi a ka taopi a na tai dam ai ta. Kipa thu sei na din i nom ji lou ai ve. Chijeh chu thil jouse kisel mang ji e. I kipa thei lou ji uva. Ta ma i doh le ana hi. Gul kang nim, sam kang nim, sam vam na him. He, chu, chu, chu. Sam kang hi alu. Lu kikang ni na. Hi, chu, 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 ne. Lu kikang ni, kamang le, kimusah ji ati so. Hi kang a ta bi, bi na tu. Achi, Akai pen na. Naosen. Tot na thei lou mo, ya yo dai pa na serious lou thei la na. Na tot na ding nai sai lou pi a. Thil chu phatah ngai na, na lungthim kitao na. Hichu chu tunia kichai lou. Khonung chana jong i damsung ba i jot diu leiset thil ahi. Hia chu ha tong a kidong. Amot sei ti lou a kihe thei lou ahi jeh chun a. Hicha chu nupi nu chu anao jong achong le, hilanga nu in thum kakai ve le, atah agih hi chu ajinu hi. Thilha hi a chu lai na thei lou, ajinu chu ana kimusah in, he nu, tujan in ahung in aluchang ni ahi. Agim nei ta na kila siang sei kha thei lou kap jeng ahi. Anao jong ama chu. Ta chu katoh kha hi che. Na luchang ni chu na. Athil hi aso phat le, abol phat le, akai le, akai hi jeng, athi le, thi chai ta na. Imai ro thei ji lou ta chu. Bu a, kan la pa te, atol mang le thi jeng. Ta cha khat le le nei, ajinu chapang cha khat lang kitaosah ji. Cha case ama jong hi, ko helou ahi ta, an bol ahi ta. Abol phat lou le chu, atoh phat lou le, atoh ahi jeng ja chu. Gamo nuisat a, gatot na thei um lou. Atha nungai le, anungai le, bol alona ji um lou jeng e na. Nu chate ni cha hung lou le thi. Chu, Jesu mina i boipi u ahi jeh a chu, achua thupi. An achanu toh ajinu chu nei ang bol ham? Ajipa kangkoi a chu kati ang bol. Nang a di ta. Nang a diu ta. Ipi pi a ta na toh gon ipi ham? Tui kanga hi ipi chan gei dan na nei uva? Ipi toh gon na nei uva? Nei uva. Tu hin dan vai kihom tu nai. Ming ho lah a ipi toh gon na nei uva? Keiho lah a. Toh gon nai ko. Ke la ke toh. Insung a khat pen kitai pu, gon ho chun dam dam ko. Kobru pa toh chan gei relation na nei a, ipi kini kihou uva? Kobru pa chan kihou. Chan kit le kivaihom ni ni. Akit le kivaihom. Koi ham ka mo ni. Pi na su gon. Koi na le jo ba. Ama hi lhang a le hi ho hi a ka ti. Ama hi lhang a le. Jani a lhang a gam jouse chi a mol a mol a lhang a dinga. Alenpen pa ka u la, alenpen pa ka he ti le. Ajou jou a sei he. Maran don a sei na ti le. Tun hichi langa hin. Tui la ke lenpen in lhang a dinga lenpen e. Aman Kobru pa kichat lou le na. Tui la ana lenpen. Tuna hung he chi leng pa le. Tuni na leng ja hung kong diu na ti. Lengnu na, acha. Iam. Lhang a lengnu chu. Nang na doh thei lou ham? Nang na he lou pi, nang na kihoupi tang o. Hin ba sa bo, leng na leng kihou sa bo. In the name of Jesus. Lang an jam bo. Kihou sa bo, leng ki ma bo. Kipei ta, kipei ta. Le he mi nang kivet to sa bo. Leng chi chi hanin. Ani tha khat in tha te. Kipei ta, kipei ta. Oi, leng sa. Kita, kita. Nikhat nia ni ngai ta. Jesu ni, hallelujah, in the name of Jesus. Nikhat nia chu muna mi khat jong an kai ti. Leng ka het. Kamun ma lin chi kai ve. Keiho le pa ni pi. Ka keiho, keiho nu ya mo i chu. Microphone down. Keiho, keiho nu ya i chu. Aleng pa min pi, min ne ya. Ama, amin asa ni si Pilian ta. I Pilian le. Ka lengpa, lengpi pu ka ti ya. Lengpi pu. Ale, lengpi ja neo se. Na hoi pi lang le Pilian le ki. Ha? Tuikang lengpu. Acha. Lengpi pu ta Tuikhang leng pu. Ama ni to na. Lang lang na hung. Kei nge lang hung. Ama Hanga hi ve. Hello. Hanga hi. Pasei. Inam Hanga ne hon no chang. Pasei. Pasei. Ama Tuibong. Mol jouse. Ama. Hangsan ho. Sose he. Ha? Ama hi tabang na ti. Ama hi sose he. A sose. No, no. No, he dan no. No, sanga phamo ha. Phamo he, phamo he. Phamo, phamo. No, sanga phamo. Ta, dia lu ka nong pan pana. Tui la nang, Tuikhang leng pu nei ja. Ahile, nangni chan gei am dan chu, na kidou thei le, ipi a na kidou ji vang. Ipi na ja ji vang. Thalo. Ha? Keiho koma thalo. Amo na nei u na. Nei u. Ka nei u chu. Thu he. Thu he. Kiche ta na. A kiche thu na. Ha, ipi ti ta mo. Lhagao. Lhagao ipi ti ta Bible a hol. Thalpi, thalpi chang. Thalpi, lhagao thalpi. Meikong. Meikong tabang ho din, masanga na din jou theina ding Pathen galvan hung kivan. Hiche thalpi chang tabang mei chang anei chu. Thu cha se. A mei thal ta be poi thu cha. Chena. Che, che. Pathen cha nei. Na hon chu na nei lou na. No, no, thu na nei lou. No, thu kha chom. Amo thu na lou sia he, mo na he na. Dama pa he na he na. Ga dama pa. Ama le chana nang sanga chana le. Ama kei noiya ani na. Kei noiya ani na he. Ama hi kija. Ki anei am? Ki, ama hi ki nei nai lou. Ka japa toh keiho kan ta. Gamleng a hung tong kithu a sei chu la te. Amasa gamleng ti a tha. Gamleng ho kap liang mo jao chu la gamla sei. Tai la nangni kive ton ti koi, na ke koi na ha jo na kive ton ta. Beta, beta kive ton ta. Na kicha ham beta. Okay. Beta, beta, beta. Na kicha na mo. Na kicha lou na. Tuikang a pat a pum kicha lou pe la. Ka lengpa o kicha e. Leng noi ja na kicha lou. Nei na kicha poi. Lengpa la. Lengpa na si hi ba to le mo. Aman thisan lukhuh a kikhuh ta nangma na nei poi. Ama hung kum su pan pan. Keiho nao khat an la pa hung la. Chi jai cha de pa ti to ka mi ho la ja. Ta pa ha bol kit ta ha. Alengpa u la khu he ma khu ko. Akhu la jo si. Khu da. Anoi di ho he ma cha na. Ke, numei ka ve lou thei poi. Numei cha ki si si ngam poi. Kampau hei le, kampau hei le, ka yang ho chu. Thina chan ke se, thina ka pi mai. Thina chan a, e ho, thina chan ka pi va, kampau ngai le ho, ka bol ki mai le. Ana mo sa, sa sit lou dan ho jo. Che va liang mo ka jao jao nui la mo le ta bang hi va. Eh, mo ha sa ngai mo su su mo hi. Ka tahsan e, ka tahsan e. Di, di chu, di, di chu. Ka tahsan e. Su ki lou na. Mi mo su boi boi mo na. Nei ho jo mo na su boi jing na. No, kiche chama hing le chu na. Keiho chu. Gulpi chu kipi dong le mi kitha sa ji. Kiche chama mi na kap ji. Gulpi chu mi a ta le na pa le. A thi se. Pi janga ka no lo ji. No, a thi dinga na kipi do ti ngo le mi na kimusah ji chu na. Mi mu mu dia kido ji ta. Mi mu mu dia ka kido ji. Mi ka tha sa ji. Ai, a kam le na tha ji. Kiche. Tha ji le hoi lang gei ji kam. Na tha ji le ina. Na thi ji le pi hoi lang gei ji. Che che na ke ha le ka ka thi ji ta. Oh, a thi le ka ka thi ji ka. Mang jing na. Meidil thi ti um lo ham. Mo chu. Oh, meidil. Meidil na thi ji ham. Meidil thi e. Meidil thi e. Meidil thi chu mo ni a thi e. Atahsa kichai. Meidil bang a lhagao kinei lou tabang. Lhagao neilou tabang dan, mana da ring a thi, ta cha thi ding le kichai. Ale bang pha le ka te bo e, cha. E, cha lo thu ya. Ko ta ma na liang pa chu ko ta. Ta na chu ko lo la ka, na liang pa chu ko ta. Jisu na ko ta. Ko ta. Jisu na ha ni ko ta. A liang pa nga to, to na kyo han ta ko tu ha. Kichatna to. Ha, na kichatna ma liang pa chu. Ken ha liang pa chu ka kibui nom poi. Ka kibui nom nam poi. Dan um chat chat chu na. Kimo ka to chun thei kit ding. Na kita lo kive he. Achia, achia, liang ka he ni nu chang poi le, na kibo tu hana. Liang na ta hang si lau lau. Na ko te ta. Kilo mo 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 mo. Liang ni ta ching thei ta ka na lo. Ha? Thi thai le numei hi le. A sei sia ko. Kilo na ko na na cha sai man lu liang. Thei ta na. Na thei nom lo. Ole na sa. Ha, na ko. Na ngai lo. Na thi la chang ko pi ya. Thi tha ji chi chi ang la ipu na ipu na he. Na. Moi pi pi. Na pu na pu na bi ta yong na. Ma ha ya thang. Thang, thang lai ho, ti ho, man sai, mong phung, mong phung, ling tha pa. Mong phung ling. Mong phung ho la. Mong phung jong hi, sei kit ni. In vel le thang sunga mong phung ling mu le. Haosa hon lungset a i phu diu. Na ho chen, amo chen le hi chu na. Hiche hi ka sei sei diu hon. Hoilou diu lai than mo la khat na me ka phu le. Mi ka mat phat na kithol jin. Mong phung khat ve ni than sa na ti se. Ipi ni le teng te la ka chen diu le. Hiche mong phung ya ji u ma hung ki kyo chen na dinga ka tu ti phat na. I haosa pu ben a bul a jung a ja phu le. A lunghang a mo. Hiche mong phung chu in vel a gam sunga um sah lou ding. Lam bole nga loi langa ko phung mi phung ti ka koi lou. Ale na li hita. Hiche ko mo ho chen ne he o. Aja na ja ji ho mong phung a ko. Ha? Ipi a na chen o. Na chiu tam chona na ho he. Amo la koi ho cheng ji a mong phung a. Lhang langa lhang mop ho hi thingphung, thingphung ding ho na. Thingphung keng chop keng ding. Mong phung, mong phung a keng um ho ka cheng ji ngai ta. Acha, acha, acha. Amo kilo mo mo. Ama hi chiang lou dan chu na. Ama hi hoilai chiang mo, hoilai chiang mo mo ama mai. Mong phung a chiang hoi pui na tin. Ipi a chiang ji dan ham chinu. Ama lhang langa hi. Ina. Na hi lo. Lhanga. Lhanga te na. Hoiya na. Liang pa ka na ti lo. Hoiya na mong na. Ka liang pa ma hi lo. Nang hoiya na. Liang pa ko ma nam ji lo. Ti tu liang pa jao na se ta. Ha? Ka liang pa um si he. A kilo mo mo ko ti ko se di. Mo mo le le na. A liang pa um na chu na um na chu la. A di se. Ka um na ko me he ke. Na ki hi han ne. Chila, chila phale. A phale, kit na. Ha? Ijat na kipui e. Mi 30 ka kibui le keiho. Ama nang jan na kibui. Kei ka loi kibui ngai poi. Kithansah u te. Bibi. Ka lengpa amu le. Abo ko si ko e. Ya. Leng a ja chu kihahsah ja lou jong a tho chim. Keiho leng ka ti chu. Mo lengpa na bo ko ji ha. Ka bo ko ko e. Abo ko chu. Lengpa jong min hi banga nuisia hung nge jong ti lou chu la. Mo jong ding, thunei ding na kichu tho dan u cha na. Ka pona, ka pona, ka pona, pona ding ka hi. Kon na hop piu ham na po po na. Tanya gulpi pa sala. Tanya gulpi pa to sala gulpi pa. Kon na hop piu ham na po po na area. Na gamu na pona mu hi kon na pi wa na mu ham sei na. Kon na hop piu ham. Kon na hop piu ham. Koi ma pa. Ko bulu pa na hop chu. No la ni be ta. Ko bulu pa sa. Ko bulu sa din. Ya. Ya. Asei chu ti ha. Koi la yang chen ya ko bulu pa sa ka. Ko bulu pa sa ko ila ha. Kan mo mo pe. Ako jong la lengpa hung lou am lou na. Akisei pa te. Mi koma thu kisei nom lou, mi phalou mong mong da. Thilha pol che na. Thilha jo. Bang hon lou, thilha mi langa kichi chep chep ma hi nga thilha ai bang nga. Ada. Ina thia, in phin chi ka, chi bo ta tung chia, chat lo ka he da. Chi ho mo, el chat chat chi. Sol tan, sol tan. Solo, solo. Keima, keima kava man hin. Na min solpi u le pha chu. Kapi ta in sol ta ma. Ka kau me ka hal u. Ang wa jong nang jong ka hal li. Nang lai ti ti ta se. Ka mite lou lou tui thal ham kin ham kha jong le. Pathen mite ma cha na ro. He nam. Nan sukha kit dem. Pathen singsa mihing te nan sukha kit dem. Iham ta, kei kei sina thusei hon da bang kei hon bol. Itabang thusei ho hon aja da jiuva, itabang ho hon apona jiuva. Themgao nei da vang kei ko, keiho hon a thu kisei ho hi, ka tha hi. Iti pi asei jiu. Mihem thusei kibang poi, mi chouna. Ana le. Ko khat te bong atha uva, bong luchang chu atong uva, kho uva hi. Taodam kahe ti kani ka lu na na. Na kho uva hin thilha me, ino diu heta. Bong luchang chu atong uva. Tunin chilai koma thilha te pot hen. Hilai koma te pot hen ta ka no le. Mi gup kijam a polut. Hiche chu, alam louvin nahon keiho nimo no uvin nimo sah hih uvin. Nichou hih uvin. Achu nasat lai tah uva jong khu tahsan ho ho chu nakicha jiu ahi ti chu. Kicha pumpum in mang hen thiam natin nasan jiuvin. Hiche chu katha jiu ahi ti chu. Tang chu lam lou a eiho a eibol bou katham ding ti chu. Hin bol hih in ti vanga chu, min ei challenge le katham ding ti chu kibotna. Iti kha diu vang chu chu. Hia chu chingthei ngai leiset a. Amaho eiho jouse noiya iti chu hetsah uve. Pathen thilsem lah a lenpen ihiuvin, gul le tang ho chu kithat na kineo bou chu. Sampi jong imu le kikap dia kineo bou chu ne. Na, ana, amu lum kit ahi na chu het u ngai. Ja a khulum a, pahcha se khum a kahou dei pou. Janin papi khat in, gul hiti bep khat kamun, kakicha behseh, kanga la, kanga doh lal dan ata. Kin bon singa lampia, kachanu sanga sa khat, kaset la kanti a, kanti a, hon chu kati. Go ati ja lum lum. Khat pan hon dinga kipoh ta. Gari ding set a kisia kipoh a, kakihon ding ahi. Hichu Pathen thu ipi jeh a kihon ding. Eiho thanei nom lou na. Jesu mina ikihon uva, Jesu mina itha uva, Jesu mina hing ihiuvin. Nahet lou chu na non jong. Hichu khu natup ji uvam? Hichu khu nalunghang ji uvam? Jesu mina katha ji ho khu nalunghang ji uvam? Abolkhel a thi. Ei kimusah ji uva, bolkhel ji uva kithat. Golpi ho jong na. Paten jong amu uva nakol a tha ji ho e. O. Athi ding ken kimusah uve. Hiche chu het khan thei poimo e. Hia chu kikhel hon dan cha peng kang kang na toh chu ba pai. Kikhel chu ba. Pathen le ka so ni ni si si ba hi bo. Bo pi te lo ni. Mi ka suboi u he ya mi suboi su ki. Hiam. Pathen lenggam macha din he na man gulpi te chi jai no mi na suboi u ham. Keiho chu mi kasuboi pouve. Keiho thilse kabol pouve. Pai chu chonpeh ahi dan. Amaho umna mun a thipchan a kium jing na. Mi nan phin a, alam lou a amaho hi. Achalona thei diu chance pe lou ve ti na. Thang sam, tui sam. Thang? Thang sam, tui sam. Thang sam. Thang sam, min tui sam. Thang a khat le tui a khat. Agol a na. Thang a pa, thang a lian, tui a pa, tui a lian. Sampi, sampi le na gol. Sampi le ho, ka ni ho, ka ni ho. Sampi gulpi thang a, sampi. Isu na. Diam. Thang a, thang a, ya. Thang sam mo, thang a te. Ka sei che ti a sa pi na che. Apiangthah, piangthah lou hin het khan het. Apiangthah ho in atha thei uvam bhaiya? Diam. Asei. Apiangthah, piangthah lou nahet na. Sapi pa tu pi chun soi, so vai ni. Diam. Diam. Ai, ai, na chi deu ta chun bol ma. Ama hi eu lu lu ano. Thil kichi hi chu. Pi, pi. Pi kang a, pa, pi kang liang pa. Pi kang liang. Apum thei nom lou ho, aning kihal ding. Mi la, chi chat dan na hi la. Sei yen lo hi. Khom. Ana sa be sa sei ji lo ya. Sei ji lo ji. Aphat lou, sei ji lo. Nang, na chi nom ta. Ichi na suboi ta lou ding. Na to ka ta lou. Ichi mihing pa hin na suboi ta na to ka ke dia. Ama tang ka pa. Kei ama chunga ka mimo e. Achunga hin ka mimo e. Alou ipi se ja chu. Um chu la, gan thei ke a lo nia ma ke suse chu. Ti lou chu na nu chang ka kap ke na chu ke di a ka ti. Mu la kap ta be di zo ta. Di chu me. Ta jong nang wai la nga ho meithai pi lou khat. A kai chip kai ta ho. Na he na. Lambulen koma ho. Nga wai na chana ho. No, ano. Ana ni khan ni ta no kang man wa pa hung no. Chu la na he na. Ha? Nang ni hem ba? Nang na hi kin na chu. Na cha lo ngam kin na. Ka ja ka chi lo mo ta. Oh. Ama ka hung man chu na chi do nung ta chu na. Nang su kha ki lo da thu kong pi chu la. Ha? Hallelujah. Nang su se ki da ma bang khu. Tu ka pha, su se ta lo de. Hallelujah. He ni lo chu bi dai ta. Alo ke kana kai kha ai ta. Amo na mai cham ka ka se mani evangelist pu to. A chu mi a se ta lo ka kai chai pi ta meithai lo ko kap kap ji ngai ta. Mun le ta che ma ba na ba na chi mani. Tu kal ka su kha ta lo du ne. Nang na na kal na na kum na hi ki cho na. Ai lam hang pu da. Kei kong kuma gum tina he, thu ka tha. Gum tina thu na tha na. Taona kang man han chu na he na mo. Lo pi ta kong su ni kong su. Kang ta han chu na he na. Ipi na ge la, na lunghang a. Na chu, ka ti na lampi mang ya to kha lo ti hi. Ai vang ke to ka thu thu. Tahile na tohkha be diu ham aban chu. Ka da ham sa je, kum nga jou toh kai, chunga toh kum dong be. Phat dong sei doh na na. Akai na sao chu kum nga nga tam da. Kum nga jou jongle kahung taona mun hon chu na. Ne na. Kum nga jou jongle kahung taona mun hon chu na, sukha kit u le. Ka lung an dam lou lou, ka hal hi ding le ka. Na he na. Kivang ni ken khe ta poi ke, mi adang hung kit te. Adang hung kit le sukha kit them. Leng chang da hung le hin na. Kivang ro ding ma khe poi. Adang hung cha leng chang a hung ding la, kum nga chu la khat hung kum kit ding. Kum nga nga course ka la diu. Ka course na kihet sa diu chu. Ka course la chi MBBS ka jil diu hung kit ding chi la cho. A tho la ho. Dai ni la ho ka jil ba hung chi chi. Cha chu doctor pa hung yang lou pi chu la na kol san cha ya chu. Na bang khat chu la ni chu mai. Posting jong chi chu. Na chi chi ba. Tui tang a kum ja nam ni. Kei kum 40 bom de. Kum 40 jo pha le Brahmaputra ti de na. Kei ka jat na ding man kei nai lo. Kei nai di. Abol hoi le Brahmaputra. Asia. Brahmaputra ko ne, na ho tui tang nu chu ijat chan na ka tau ki ba. Tui tang nu a. Ati na chana ka tau hi dan. Ati na ka tau. Tui bang a le le ta li na hi na. Brahmaputra. Achunga mi jat koi koi ham. Achunga ijat ta bang. Koi koi hi ham. Achunga bang 12 a kikoi le. 12 kikoi. Ola limpin pula. Siva puste. Ling mo mo ta. Siva ho pula. Siva ho pula to ko tha. Ama thani na chu. Thani na mo ke nai. Ko bu pon jong ka lengpa he di. Ko bu pa sang le jo na. Ko bu pa sang. Ko bu pa sang. Ko bu pa sang. Ka lengpa he di. Ama sei vang tahsan thei na di, di chet chet. Asei ji bei. Asei ji bei a jo he. Pam. Ken ma chang kei ka nai lo he. Ngai de tu se tai na. Kei tui ka na ka bo ka na ka he. Ha? Ita kona ka bol tin le, ka chu ka ding he tin. Thilha lenggam a hi, thilha lenggam a koi len pen ama he tam, sei ngam te. Chu, chu. Satan gal lai mana ka jo ne ti chu, a jo lou ve na. Tuna leng mi kiman he na, mo thu ta lou he. Ate mon to na ne la hu he chi ho ding a chu. Ve ve pi tam kidang lou ha. Lhagao gal. Satan gal sa lou he. Gal hinga gal din hoi man hoi ta. Hallelujah. Lhagao mei kichoi chi du. Ai sa mi hal ni. Ei ha ta ro ke chi ta ni. Ahivanga mi ho chu ham khel jongle Pathen mite nan sukha lou diu. Hiche mihing jong hi achunga tha nan nei lou diu. Nan sukha lou diu. Na da ha nan sukha lou diu. Pathen cha hi chu na. Amai tha bil tha ho bona na la do diu. Atahsa chi cha insung mi ho na sukha lou diu. Akho gam a chu mi jat tabang sukha diu ma. Kho gam a sukha diu. Chepa bou chu na. Amai tha ho bil tha bona na la do diu na hu na hi. Na nung la do diu na. Jesu mina thu kan diu. Ka tha le le ta bang. Na kithat le pi tia. Athi nom nai poi e. Na thi nom nai lou le nang mi tha da, nang thilse bol da. Kan ni ka tha he. Mai ta ke incidents, ni ma ni na incidents no. Acha he khel jong thei chu la mi mihing hi a. He khel ho chu he thi mo ye. Achi mun na kaisa pa chu na cho mong mong ha. Ipi ti mong mong na chu kan sei phalou chu ka nao chu. Leiset chunga hin Sangpi kiti hi mu kating. Kimaitopi ding kanom. Kidalpi ding ati dan. Ama hin tha ding ati. Tha ding ahi ko ya kidal. Ala na mun nan kaina chu mol chung hilou. Mol chung ahi. Tui umlou chu na. Thang kola chu tui nan sosah chu. Ka thu a ka bol ahi. Thu na bol a tui namsah nan kaina. Achu ba mol kola ta lu chu tui na pusah chu na. Hichu chu ngai ta bang. Nao thina mun chu mol go ahi chu na. Thang kola ta chu mol chung la. Thu a tui kamsah ka kaisah. Hichu chu la na lunghang mong mong tina chu na. Ahivanga na kihoi nau, aji cha cha ka ta ko la ta. Ama chu ipi a na ja bam ta hi lhagao chu. Ima kijang poi. Hoiya na koi? Ama na jot na le ma na chi ta. Hoilai jot ta? Meidil chi. Meidil a chi e. Pen tha lou. Ama hi meidil a chi. Ya, lo chi na tha sa ka tha chi lo. Oh, chi pa ni. Ama hi pen tha cha tha thei lou. Ama tha pa chu meidil a chi ta. Ahile avui hon jong ama hi meidil chi le tai ti hepouvin. Aji cha insung miten meidil chi ti hepouvin. I lungthim a chu van gam chi ding ahi tao soh kei uva. I kau va, i hit va, i phone a no hin na. Hiche chu he kan kute ho dinga lesson lenpen e. I pen tha lou na meidil chi diu e. Ama na la thei chu meidil chi thei ti le. Oh. Mi pen tha ho ka suboi thei poi. Ama jong pen tha lou ja mai hoi na mu thei a na suhset thei ve ta na. Ama hi le. Ni ve i chi le chi le, keiho ve ni kum la ve ni ka suhset ve. Ama sa jong ngai thei ve. Tu chang ka ve chang ka yang bo le ka ti chi. Tha di lou yang bo le ka ti na. Ama jong khuti la na yang bol thei le mi pen tha lou ti na hi a na. Okay. Satan a yang bol thei chu i kikhol diu chu na, pen tha na kichi lou ti na hi. Ahile tua hi na chi ti ta ya, insung mi gamkai koima cha na sukha lou diu ne na. Kan het lou ta chu tui kang a nang nam ka het lou ja. Tui sempa Pathen, kan hing chikim sempa Pathen. Nazareth Jesu mina na tong ka hi va keiho chu. Hiche mina chu kan man hon chu. Kan man hon ipi na gel a. Siam. Keiho thanei nam lou Jesu mina kanat diu chu. Nang keini hi nei het tauvam. Nei het u na. Achu nangho toh kigal kai hung jeh a nahet u chu. Keini thaneina na katahon poi. Van le leiset sempa Nazareth Jesu mina na kai. Tuna nang hi Jesu mina kanat hon nahi. Naman thei um dem vannoi hi midang. Hitia naman a natoh a nahoupi thei mi um am? Koima eiman poi ti tu hi kimat na. Koiman eiman thei poi, tuni kakimat le masapen ahi. Hallelujah. Jesu mina kanat hon le Pathen kachapa le ken thaneina kanei pon. Nampi Jesu mina kamat le. Nahet na. Nagel tabang nam nom am? Ha? Hahsa ta. Hahsa e. Ahahsa e. Nom am chulai mun hi? Iti am? Kei na ta. Chunglang vetsah diu ham? Chulai mun a hi ipi um am, chunglang hin veu khat ve. Koi ho um am, hallelujah. Ipi namu ve? Hallelujah. Koi ho um nam ve ta, chunglang ve ta, chunglang ve ta. Kin chate ve ta, ipi um am? Chunglang a ipi namu ve kati chu. Koi ho um am? Chunglang ho ve ta. Ipi namu am? Hallelujah. Ipi um am? Pathen aum e ti chu. Amen. Avantil ahung mu lou. Ha? Avel a vantil. Hallelujah. Vantil ani umpiu namu chu na. Pathen le vantil ani umpiu. Nahet nam? Hiche pa jong hi Jesu thisan a chodoh sa. Pathen cha chu. Tuna nadalha thengsah ding, nasuhboi lou. Nahet nam? Ole. Nasuhboi talou ding na. Nadalha ding. Ahile tun Jesu minin, hoilai napot dem kilhen ta. Akam a bin a min hoilai najah ding. Akam a kona pot ding le lha tao Jesu min song ta. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Akhut nung hoi chu siam. Akhut nung hoi siam na ve. Amai toh khut nung hoi kikhut sa siam pi ta bol na. Hallelujah. Jesu min ta ra ve ta ra ve ta ra ve. Hallelujah. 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 Chilo le ta, chilo le ta, pa ki bo, pa ki bo, na ki na. Kithol thei hi, kithol thei. Jesu. Hallelujah. Praise the Lord. Pathen program ni kichai jiuvin. Cha, aji jang lou te leng, tha tao te ji leng lou a ka tha. Hung le, ka tha te. Jesu. Hallelujah. Jesu ni sol tao. In the name of Jesus. Hallelujah. Hepa na ko lou, hung le ti ti, hung lou, hung lou. Kita hi kichi me Jesu ni tha. Jesu ni tha. Hallelujah. Hallelujah. Chita. Mal, mal, mal. Tha jing, tha jing, chita. Jesu. In the name of Jesus. Sipa hi min ipi ham o? Oh, sei, sei. Kati boi nei mui lai ta chung tho. Chang khat hung kile ta sa. Ama hi som te kitha ta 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 chang khat. Kei pi nung ham sei da. Kei pi nung ham ta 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 ta. Tu te. Tu te. Ani. Ha tu te. Jesu. The name of Jesus. Jesu. Leng nu nahi nalai. Koi. Anungjui ho na. Thango tom na. Te cha, thagau me. Thagau me. Aji jang lou te cha sei. O sei. Thodoh ti, thodoh ti, nei mo cha ti. Sei, thodoh. Ka tha be. Ka tha be. O cha thodoh ko ta ba. Hung kai ding, hung kai ding. Thodoh, thodoh, ka tha chita, chita. Oh, hallelujah. Please, adon sa to. Tu, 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 tu. Na tha be mo sei, chu bang a le na ka te u na lit lit to, na tha tha. To ti lo. Gulpi thei ni ne ke long long long. Ama chang chang ni long te na. lhagao gilou in tahsa mansah phat le, alel dan jong asei le. Na, Lhagao Theng chu hung hung toh akikhet dan chu, oi ko, na. Robert jong chu alel ji dan ho. Chi vang lai na chu, lai le, lhagao hung le, apai pai na. Lhagao Theng na pai dan chi. Lel ji. Sei. Kan tu sei na mai ho chu na lai. Na kon na mai ho chu na lai. Tham ta na mai sa. Tham na lai a. Mi lim ta na. Ka sei chu la. Ka sei. Ko di di ka na. Ka bel kol lang pe pa ko. Salai ko. Salai ko. Na mi. Boi na sa pi che pi ha. Tua chu ipi tiang nom tam na mi chen be te. Tua nom ta he, ya ba ni ki pa bo na na. Jesu. That's in the name of Jesus. Ha, ta na. Nom ta ha. Che sa. Jesu. Hallelujah. Touch, touch. Ipi ti na hung boi pat han neo han nan sei le ha. Sei the cha. Jingkah in ka naopa toh, phai le, wedding ka che na. Ka hon han. Ka che na ka phai le, tui ding. A kum lou khat toh sa, ji vai lang sai ni bol le mu ji ta la chi. Ji pa na he, ka lung hang he te na he. Neo khat he sang a. Ka lung hang, ka lung hang pha na he, ka phai le a ka, tui ding na. Ka nu na sang hi, tuni le ngapcha na ka, ka dia na sa pang kap ke. Na lung hang ni cha na. Ipi na ma. Na mi si, chu chu, sampi bol ni na he jing. Na mo jing ma sa. Na mo jing. Ai, si chu. Na. I mo jing thei chu, het thei na khat, Pathen in ipi u chu kati. Ko na kicha. Li na. Sanggam thum. Sanggam thum. Pamai mo mo sa, bona si jing na. Ka cha mai lung hang ba la, ki control jong loi na. Tui na pasal le. Tui nu ya na ka phi. Tui la ka ni kong jan chan la phai la. Oh. Mei than na ka chan. Hello, hi si hai kiti la kilom ta hai na. Sampi aga phin jing chu, ichi chun, ipi ha, a relation pa, het theina pa chu kati na. Isei sei vang vang he, ka mun ka seidoh thei he, ti te tabang chu. Ata alhun phat na chu, ata alhun phat na chu, kimoh chat jing bou chu. Nom ta chu na. Enge Pathen in gal jo le pi vin. Pathen loupina dingin na, Pathen in aloupina thil phat asoh. Pathen in thangvah ve. Thilha ta ka leng, o thilha, thilha nang lut kilo. Isa lom lom in nang di ho ma thilha te. Ka leng pa hung di ji ami. Song thilha kan song. Tuna hung di na. Na jong se se de se. Iti la hung de pung jat cha la. Kei poi. Tua hi meeting a bei lai ta, meeting a chai chai hung di he. Meeting a chai chai la hung di na. Jesu min, hallelujah. Nazareth Jesu min a ka kitham diu ta che. Nazareth Jesu min a. Ka kicha lou pi. Pathen cha kahi ve tin. Thilha leng ngan su be dinga Pathen in ngan su. Ka cha kahi va na. Ka kicha lou pi. Hallelujah. Amen. Na hon ma kyo ka bol bol ni lo ta. Satan le ngam chi le ka ka la ka nam pum di ba ka. Na rong mai sa ka ti bila. Hallelujah. Na ho ka ka sa ka me tu na. Na ho jouse ta na ni na. Na ma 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 ma. Iya. Jan na YouTube ma ipi na gel uva. Alak hijat na min tun hijat bou hing tai to so chu ipi ta hoiya na kila uva nan koi jiuva. YouTube ma thil ji hon na kivet phat na YouTuber jouse tuni la meeting nei diu ve. Hai. Tuna meeting nei diu ve. Crore 1 na min tin 30 that ni tin kati cho cho crore 1 ati lou pia. Ni khat nia lai a hung di kigo crore 2 hiu. Hichan gei chu kigun a lai chu hung ding a. Gal sat ding a. Cha chu ni het to lou lou mo koi koi lou ding. Adem ho ni dem ni ke ja ba, aso so pansah na nei chu. Ta hin thi na ta chu di mai pi na na ki tham ta na lu dong dia. Ajo a po chu numei a ta thi na te. Alengpa u imat gu nu chu tai ka mu hi le na. Ahung ding jeh a thi neo hon sol an sol jeh. Jan neo 30 val kihal ni. Thi ding het khan thi ngai na, mi kitho thi ngai. Phone na choi uva, viewer sol na di mai mai a. Hichu na bol na phone chu kei va phone choi sei sei. Nei jong la ka sa lo. List chan a, sak chan a hung kiji koi ji ham tung ka sim chu. Hin bol ji hi to. Chu chi ba. Lunggil in tao uvin lang, tao nan pang uvin lang, che lang ahi, i gal u iti jo dan ki ba ka lunggil in nei jo dan. Mi thum jo pha le kong ta lo he. Mi thum hi ma na lai he. An si ding thum na ki ba na lai. Kan han ni ta le. Shum ni ta pa han ni. Amen. Hallelujah. Kipa mi si koi ho. Jesu. Hallelujah. Okay, hallelujah. Thum hi ni, khat thi ta. Ihon, mi gate te kikap te le, mi chang chang khat mi 10 chang khat le, khat khat na thi na. Hichi banga chu khat khat na kithat. Hiche hi, ipi pen pa man kino. Ahung phat ahung din wala mi la ti le le, hong nam sa. Hichi ga mi ti kikap ham. Satan ga le pen ti lungkim tan mi thi kumin serious tan ngai uvin dia. Tong ka pong ni jang ka pong dia ni. Acha nu mo pen pen na na in mi jong ka ti lo. Ya chu cha. Jesu. Okay. Next. 2 minutes. Nang koi na hi kit ta? Ha? Mi thi. Koi na hi kit ta na? Mi thi ta. Ha? Singa langa, singa langa, singa. Ipi na hung bol am? Athi dinga na hung na. Kon nan ko. Iti na he na. Ipi dinga? Mo dinga ka kipui ko le na hon na ta va. Singa langa jan ni khat ni ka chi va chu. An jui lut uva khu langa kiman ahi. Agam agam a thilha jouse kisudih ngai ta. Jesu mina nang lam ke, singa langa si ta na. Langa si tampi le. Aphai a mo ma he. Keiho kamu lou piu, alim a kamu ve pu e jan nia. Lim thum kithot pen chu kamu va. Lim hoi lama koi kithot a. Jan nia lim kithot do chu la. Lim kithot na va na mu. Iya. Iti na. Jan a lim thum a mi hung a pa hi lunghang a, apa hi lim a pe lou. Ahile koi khat in ana thot hite le kilom in thum lang kamu e. Keiho si leng pa. Kipang khom thei lou. Chapa ding a jong kanei e. Kipang khom thei lou, chuna tahsan chate. Tahsan chate hi na. Gal douna na che nam pumpi a lungkhat hi a pan khom ngai. Hiche chapang lim chu hi lou ngai kithot e le. Na kithot to le. I hali pai pai di. Aya. Pastor mithi nong mithi pau hong chu namu a. A insung mi tia kol a. Ama hi ka naopi nu me tia. Nan pui diu he tia le. Ka nao he keiho ka pui lou he jan ni ha. Ma pastor pa chu kau si he. Na chin mo te, na chin mo te. Pastor ni ti kau na se ha. Ai, boy. Amaho mihem, um panga kimu uva, Pathen thu sei le le a pang uva, numei a thoi jiu va, chi, numei hi kau si ahi, thilha le le a, taona manpi jiu va, room a puilut jiu va, thoi jiu va, lop lop a kichihna man jiu ahi. Chi nangho na tahsan jiu va, asunga ama hi, pastor ahi tia na tahsan jiu ko. Ama chu taona na ko va. Tia, ahoi asa jeh a chu, a inkote akou lou ahi, nan pui diu ahi tia, an pui lou jeh uva. Ina kahung ding ahi tia ahile. Ahin khuti anung lou e. Ahivanga taopi mo mo na. Numeinu jong kaosi so dei tai. Chulai a, mi ti tao la a jong mi ni ni thu kaosi mo he. Mi thi kahe, ko jong kaosi kahe. Kei ho ka tho ko si wa he. Pastor khat sei le, ahe ni ka. Amen sei ta. Chulai hi mu sei. Na ha musan na si jang nam lou. Ka wa sang pi pi kang pa na si jang nam ni be ti ni. Na ni ka ti. Ka si jang nam lou. Pi pi chi ha ne ma ki sa tu nei lo. Pi pi na sei lou ma. Nom nom ka nom nom pha de ta nai thou ja ma. Ko ra ta na. No, na ki dong ngam lou. Anu ka thing ka da na hai ta to. Ei vanga chu ho chu, mithi mu a dinga phalou ahi ti chu. Ka sei kha nung cha chu warning kan pe uve ko e. Chu pe na pu le jong, a khut u hi chai kithing bi ahi chu chu. Cha chu kigel phatna dinga ka hin sei ko e. E si kana ka sei ko e. A thing thing a ka sei ko e. Amin na ngailu cha pastor ja ka taopi le ti chu bisi a, chu chu na hon na ko ma lu ngai ko. Pathen khat cha ka taona man chu. Na sumin sik got mai nei ham? Ah, ka sumin sik got poi. Angailu cha taopi got na min a gon chu bi dio. Hiti a ta, alungset cha taopi got. A taoa room a pui got a, a thoi ho ho. Ka so ka sei nei sao ham. Ka so so na sei nei sao le ham mun ka ve tang. Tui lu min jong min tin. Na sang phai jong min tin, na mun mana um dei bou e. Tui lo ma jong ame le, a phai jong ame. Counseling jou a, ka ip behseh jeh uva, ka pui lou ahi, ka mat talou ahi, ka het talou ahi. Pi he ji jang lo pe chi tha ro pha. Khat to te, mara, mara le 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 chi. Pi chu a ji jang lo, cha ha le jao jao a se. Ka sa ka se lo ahi ke. Ta ta ka se warning, warning ka hin pe uve ko. A wai ni mo mo ka no cha na. Na lo, na lo, warning pe ngai lo pe kyon. Ka pastor lo ka tahsan jou kei, pha jou kei o. Ama na taopi diu chu me. Anu nung na nu min te nu nu na tao ta na thou jao. Pathen khat cha. Pathen thu sei va pulpit na nu min mi counseling a bol ti dan na tao sei te. Counseling a, a sei wang ko. A zo zo na la ma sei wang ko. Ina. Pastor ho bang loi. Ina vang sei pon. ECA, KBC, KCC la ang mi ja val um e bou e, upa, pastor, evangelist, missionary ho, ka zo ka sei lou e, chu vang e. Mi numei a vet lang jiu va noi, to vet lang jiu va, thisan ho jong ana duchat jiu e bou e, vang a, ki control jiu va. Kei Pathen a cha kahi kitia, ajo jo ana la jing jiu ahi. Amaho a pat a ka, amaho keiho koma isei jeh uva, keiho warning tabang a. Ana thilchan, ana thilchan. Chi thil hai han di de hang. Ipi pi asei lou ta. Keiho tahsan ta ka leu na ho dem di lou. Warning kahin pe u hi a, chu nangho thu thu en tai na tahsan lou le vang. Counseling na kisu gam lou tai. Ka zo ka sei lou ahi. Thing thing ka sei ahi chi vang. Na si pe se si bai ke. Ama ka ngailu cha a taopi khu chi ta ta na sei. Na si pe se si va keiho ka lungdong na boi tai pastor ho jong. A thing ka he na ti va na thing lou ka he si va keiho. Ka lungdong behseh jeh uva hile ka hung kithou lou tai tu ni. Thil lou tam behseh ta la ka lungdong a ka ti. Jo la jo ka ti. Na le lungdong na. Le lungdong na ka ti. Pathen jou thu le ma, thil le ma la hi no. Amo la le he no. Mo le la ma jong. Numei ijat ham khat kaosi kisoi tai a thoi thoi uva. Chuchu amaho, ama hi ka damsah tai tia. Chulanga hung jiu va, amun amun a chu jiu va. Ka damsah tai, mi ijat hi ka damsah tai, ita. Jania jong, ta jong kim. A insung mite koma hi. Ipi jeh a insung mi kihi a. Chingkholam koma le chu va kei koma hung lou ham ati. Amaho lou, a convince jou lou ahi. Ei vanga chu, Chipa koma chu chi popo le kau si so lou tai. Aling a thot uva, aling chu ahoi e, chi nu hin pui uvin e tia. Ai kute, convict jou lou khat uva. Chang chu athoi jou le kau si so dei tai vang a ma hi mo mo. Kichi ta chu me, akija su keu la. Achu na min insung mi he, ka ngailu na taopi ati hi chu me, kijou ki insung mi he ja chu. Ajo lou hi chu me, video chu ka het lou pi ma. Ken mithi na hilou ka he ka i u. Ja hi. Chingkholam jong ka tahsan u hi ka ti va. Ka bol va ka lung va. Chu pa chu. Apa chun nang jo. Jania chu apa chu ate amu tho dan le. Kei jong le Pathen apa lungthim a, nu lungthim a thu asei in, anu le apa na chanu hi ahuhdoh ahi. Ahivang a kahung khat in, alim hi thum ana thot dan le ta. Hia chu tuna kahung kon beu ahi ti mai. Eiho ni mu pouvin he pouve jong le asei pa chu kahin chen e. Microphone hal ha ging jep thei lou mo, kichi mo. Thing pouve, thing dong khat cha. Salbung a Thangboi ang nei. Thanglam chu tou in ang phatah in bol tou boi. Minthang. Minthang, Minthang. Asanpa, hui sanpa chu. Bebe, asan chu na mu na. Interest e. Hita na me thei si ba. Hija. Abra ho, toka ho, bon a su tha pi si ba. Chai hi. Thil hao me. Tao ahi tia nu le pa koma sei jiuva. Ama hi, agu a thisan aladoh jiuva, thisan a pat a chu kao kisosahna dinga hi, ama thisan toh achohal jiuva, kao kisoh ji tai. Hiche hi eiho, chulai a tui nom a jong dimset lou uvin, lajang phai a jong aumin, amun amun a hi, kikou dimset lou tai. Atamjo vang hi Moreh a pat ahung lou tai. Moreh a jong kaosi dimset lou tai. Kalungdong behseh jiuva keiho kong kiphun lou tai, upai kanei tapoi. Keiho min bana vang tui nom a jong atheng ngan chang, leng phai a atheng ngan chang, abu khat chang lou. Pathen lhachol a bon a theng e kati chu. Nahon ta chu seina ding lampi umlou pi. Pathen lhachol a theng ngan bou chu amaho. Hiti chun hin ni khat hin ta. Tahsan lou le vang, kahe tapoi. Ahivang a chu, tahsan lou le vang chu. Upai umlou jeh a keiho kakithoto ahi, ahivang a. Alona jeh kahet talou jeh vang kahung vei bou e keiho. Kakithoto kakiloi vei bou e vang a. Amaho hetlou ka upai. Lona jeh kahet lou jeh vang chulai hi. Kahung kiphun lou tai, warning tabang a kahung pe lou tai, jeh chu. Pathen lhachan nalhom behseh jeh vang. Ahivang a Pathen mi kahe tia nakisei u hi, keiho. Kaosi kei vang vang nai na kasah u e bou e. Ale kipohna tu chu. Ala, chila pa. Pathen mi a kilep ho chu na. A, chu chu chu. Amu. Pathen mi a kilep u e bou e. Kao chi chi ba Pathen mi a kilep ho chu kathi ma u e ti. Khin jep, hata khin jep to la. Thangin sei jong. Kao kisuhsahna dinga thum vei kana try vei tai va ama vang hi Pathen lhacha. Chingkholam jong, sola phat a kabol sah vei tai. Pastor ho jong. Tamjo hi, chibai bu phat jong. Athisan ho akijot phat jong, kaosi soh thei jeng ahile dang a. Mai Pathen, ama teni Pathen lhacha hi man sa hi. Hallelujah. Ahuhdoh um tai. Spirit khat chu, na toh thei thei. Spirit chu attack u thei chu, effect thei chu. Thillam chan na, thillam chan thu ka bang thei chu. Kaosi kei vang a ken. Chu, chibai a kila lo thei lo. Pastor Council tu kija lo le ama loi. Ipi lo diu, ipi ka bol diu, kyo ni ipi ka bol diu ta. Nang sei ipi ka bol diu. Ipi ka sei, ipi na sei ti ipi ka lo. Chu mipi ho henga warning ka pe uve tunia hi. Na kiche theina diu va. Hoilai lai ka kitaosah lou diu sei ta. Hoilai mun mun a. Iti ka het diu. Iti ka het diu. Amaho hi a in in a mi um ding ahi. Amaho hi mithing lou uvin, amit uvin jong na het jing diu ahi mithing hon. Amit u vang na het jing diu amaho hi. Touna kidom in tin, chair tou uvin tin. Aji teu, achan teu kou tousah uvin tin. Alai na kigol jiu ahi, atui nom a pa ni diu. Alai na kigol jiu va. A serial number ta chu akou jiu va. Ahoi asah sah chu, a room a kipuilut ji, athoi chalai ji ahi. Chuche chu a inkote jong ahedoh lou, a inkote chu in mai langa tousah jiu ahi. Athisan chu aladoh jiu va. Amahon athoi dan u chu, kho ahetsah lou jiu ahi, athoi lou ahi. Amahon a power u apeh jiu va. Athisan chu, a bra ho, atoka ho, underwear ho, kisan bona asoh la peh jiu va. Keiho toh kavet ngam nge lou, kausik e vang ma. Chuche athisan u aladoh jiu va. Ama, athoi pa thisan toh acho hal jia, chuche pat a kausik kisoi pai. Chuche hi amahon ahet lou, chuche pa hi kausik ahi ti. Mi jong ahet ngei lou ahi, tua mi kigol gol nalai ahi. Chuche ka lainat piu ahi keiho. Ama hi nei inval jeh uva, kaphal lou ahi nati. Ka inval u ahi, alim chu kithot song song a keiho jong hi kasah jiu va. Kahin suhpui jiu ahi. Chapang ho kisan a vet lou jiu ahi. Hijeh a chapang ho jong pastor ho na kimoh tahsah sah lou diu. Athing thing a nasei ti. Chingthum toh Thangminse hi. Ka galmun ahi, kamu da e kati vang ahi. Chingkholam toh Thangminse hi. Keiho, kausik e jong thing kasah jiu va ahi. Ama mu, ama teni mu bou ahi, chapang ho jong. Bangma ning kimansah jiu diu. Adang ho vang, pastor ho vang, thing khat cha um bou ve. Singa langa jong dimset um ahi. Kei pot tange. Pastor jouse hilou chu na, taona man ho nasei chu na. Taona man ho i. Chuche hi sum ho jong 500, 500, 500 pilou jong chu asoh jing kit uve. 500 nei le, agenthei hahsat ho jong 500 pilou le, potdoh uvin e ti uva. Athoi chai chai lou va, potdoh uvin e ti uve tai. Taona chomkhat chu manpi jiu va. Chulai a evangelist teni tho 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 tabang a aum jiu va. Asunga kaosi umlou ho jong kaosi um tabang a mat jiu va. Chuche hi. Ta chu kisa jiu e, kei kalungdong behseh va, jani na numei khat kibol nu jong chu nasa behseh. Kapu na uva ja kahu e. Kajou kasei lou e. Lajangphai a jong tui nom a jong pastor tamtah um chu la. Koi ho chu nasei a ta chu. Nasei na chu pastor jouse. Amin sei ta pastor jouse sei ta chu. Amin ka min phah ngai lou pe. Ipi bol ho ha. Pastor jouse. Pathen mi kahi, taona ahat lou. In ho va sei ko. Mi ataopi jiu. Singa langa jong um e. Mi ataopi u na. Mi ataopi u. Pastor jouse ham? I pastor jouse poi. Pastor dang chu athing um e. Pastor themkhat vang chu athing lou mo mo ngai vang a pastor thing lou dimset um ta ve athing sang a. Chuchu, kahin hetsah nge ve. Sa ka lengpau toh jong abu a pastor ho hi. Kihouto jiu va. Kei hi site keu hi vang a. Ka lengpau hin pen. Pa toh hin meeting anei jiu va, ipi ti ding ham, thoi ti ham, ti ho kihou jiu va. Ijat kihou site lou. Site lou. Ka pu na ka lou va, ka pu. Houto va. Site jouse kahung kihouto va, kahung phudoh va. Galmun ahi jeh a kahung e. Ipu Elvis Nehlalin la asem a. Pathen mite ti sei ta, o, iti kisa ta mo, Satan ho jong. Satan le aloi ho. Satan le aloi ho jong, Lucifer le aloi ho jong kichol lou ati. Meeting anei nei jeng u. Tu hapta ijat khai ri ding, tui a ijat la ding, ijat accident a thi ding ti hi. Tu vai kihom uva kichol lou e Satan ho. Eiho jong kichol lou diu ahi. Kichol lou diu ahi. Hallelujah. Tui noma party ni a ho, akoma khatvei. Ni last week ham, last month ham khat a jong chu pasal khat, numei khat toh pasal khat hi taona mana kache u ahi. Ama hi Kausei hi athoi, athoi pa hi. Ta Jokim thoi ti pa jong hi ama hi. Cha hi. Ama teni jong hi athoi tai tai hana. Khuga da ba. Thi hana tai. Chapang ho jong, akijap ho jong kho. Taodam ho. Atahsan jiuva, ja ko kadam a ko, ba kichom lut jiuva, kadam a thilha ho, amat lut jiu mai tai. Chuchu nang thilha ho nang o jiu bang, bang. Tunai cha chun, kitaona kakimansah, akimansah teni chu ama hin athoi in, kho kadam langa thi hon tai ji. Tulai sun dei jong na tam tauvin. Janga dei lou lou, chunglang dei lou lou ho jong chu na lou doh jiuvin. Amin ho ba kahe poi. Kum khat vel chu ahi. Amin ba kahe poi. Ka jo jo, ka jo jo, kasei poi, kasei. Hita ka thusei ho jouse agu e. Ei vanga kihon ka hung dong behseh jeh uva kahung sei uve. Agu e. Mai ma koma sei toh lou ding kati uve. Agu a kahung sei toh uve. Nangho langa mi kom bel bel a nasei lha lou diu ahi. Ajeh chu hedoh u le kei jong ei tha diu. Alengpa jong tha diu. Lou ding ahi. Keiho Pathen nang theng kahiu chu la, itia bu ho chu um thei ham? Um thei ahi. Evangelist te le vang atham toh thei lou diu ahi. Amen. Chu sei dinga chu kong ngai ke. Mi supui dinga kong poi. Chu chi sei dinga kong ngai. Na sei ding, sei chai tam. Sei chai tam. Kei pot ta ni. Ka hali nan deu tam. Mi nan supui ding ham? Ka supui lou ding. Oh, hallelujah. Jesu. Jesu min in chita. Chita, chita, chita. Ka hali tho diu ham? Ha? Kei mi chom nge. Chom nai kit ta. Koi nei kit ta. Thulam lengpa kahi. Ha? Thusei le le thulam lengpa kahi. Thulam lengpa kahi. Thulam leng leng. Thulam leng leng pa jo sei sei pa. Ipi ham, ipi nang bol a, achi dinga nang. Kahung kou kilhon pi si pa hi. Tua thusei ho jouse chu. Mipi ho dinga kahin hetsah u ahi. Atah tah kasei u ahi, kajou kasei lou u ahi. Pastor ho jouse chu kaose kati poi vanga, abang lou chu kaose ahi. Chu, nangho jong. Warning, kalungdong behseh jeh uva le, keiho, kalungdong behseh jeh uva kahung sei u ahi. Pata chu, pata chu, nangho hi neo chu mi suboi hal lit din. Jesu min in. Hilai tilou thil hian kiphonna din anei uvam chu. Thuseina din anei uvam. Mun anei uvam. Jesus. Jesus. Lai si si Pathen na hung ham ti jeh uva chun mun dang a um am kiphonna chu. Bi anam na pha se. Okay, Jesu tha wala kichai tha. Hal kichai. Zo. Zo. Nana mo mo. Mas. सच्चाई क्या है, इसलिए उसने बोला वो काम को। हाँ। हाँ। Kan kou chu na ja na. Boi ta kan kou chu na ja. Chu na ja. Nin kou chu ka ja. Ai, na hit lai nung phun na, na het nu kha pi ni pi ham. Tao ni man chu na het na. Nga lai ka tu cha. Tao na ka man pi, wan ni nga hung lo na, kei ni chui vet na. Amit hi parda tabang um ahi na. Aja sei bang a ta mit na kihe thei. Hia chu pakal ka kiti hana. Thang la hon a sei na pakal vala ti ji va. Hai ta chu keu ka kihou ji va. But ama hi na man khat jong um lou ahi na. Tuna khosung a gamsung a insung mi hon. Akiphung ho chan na ho mel le ama ho mel a imu pa imu lou. Ho he lou na mo. Ima cha he ji lou. Lai tao ni kiman sa da a to chu he na. Ka taopi han jong he talo, lai lut jong he talo, ahung tho doh a mina ka kou chu he na kho he pai pai ta. Le chule nao jong Jokim jong, thum ka hung le ta, thum vei thi a kichai ta, lit tha ta. Taona in manpi jing un, keini hi 24 hours, tu jan jong pung 5 in ka lut uvin. Jingkah taona kiman sang uvin, chomkhat akilut la phun uvin, alunghang uvin. Atho kei hon a nga khom hon a tin min mai a hang chu ka jan, ka lha si kei in. Ta jong khan alunghang ding ahi ta. Pathen program chi ji ahi phat le i dei pon ahi ta pon. Jing an jong kin lou lai tu chan a ta, ta ni lha lang pung jan an ka ni hon lang jong jingkah an ka het hon ta. Jan an jong pung 5 in ni lha an ka ni hon. Ka chuti mi ka mat tan lang ni tin a kilal mama. Insung mite na bon ma taona nei kop ding ka ni hon e. Hi bon cha na na kimu tin, kei ni tao nin ma hon ka tin. Jing lang jong le a ba ni chi be mo wai poi na. Pastor Thangneo na, ni thum mang jong le a si poi sei te ding se na. Pathen program hung phana sei thei lou be hao le ja ke ta. Pathen thu thu le Pathen pui la na ni chi le. Kipa thu ni se ba. Pakai Pathen, na min ka thangvah. Hallelujah. Hepa, Opa, ka hou Pathen, ahin jing le athi thei lou. Living God, praise the Lord. Hing jing Pathen ka nei u loupi e. Van le leiset na sem ahi. Na chate hiche vannoi chunga thunei dingin nei sem uvin. Van gou lo dingin nei sem uvin. Achungnung pen kahi uvin. Hepa, nangma hin dou a nan sop lhahsa tan chun. Nangma dou nan tunin keiho hi eidou tauve. Nangma lungna na dingin keiho hi eidou tauve. Nangin ipi nacha kahi jeh uvin. Satan in keiho eisuboi teng le nangin nama pen e. Hiche jeh chun Satan in keiho eitha chim in eigo uvin. Achi achi a na nasemsa Satan ho hin, keiho jouse eidou tauvin. Hichun vantil te toh pangkhom a, hiche Satan gal hi kadou uve. Kagal u nei josa jeh in, hallelujah. Leng lentah leng numei. Tuikang a leng ahiuvin. O, nasemsa namite tongkha uvin tunin. Jesu mina sudam le lhadam man tah jeh in nang kathangvah uve. Kanam pumpi mina neo kabonchauvin. Hiche gal kadou hetthemna neipeuvin lang. Lhagao mitvahna lungthim mitvahna hansanna neipeuvin lang. Kilungkhat tah a gal hi kajo theina diuvin neipanpiuvin. Ijakai musoh hesoh Pathen chun. Nahesoh kei e. Satan ho kakeng tanoi uva kachut pha uva, ahinau akiphon jing ho jong, naloupina ahi. Nangma loupina hung chang in. Kipa thu kasei uvin thangvah in kanam pumpi uvin panpi ngai. Hatchungnung Pakai Jesu min in kahung tao uve. Amen. Pathen in phatthei naboh tauve.